Chapeau haut de forme, symbole de l'élégance de mon art, j'ai la canne du prestige à la main. La musique s'arrête. Le silence se fait entendre lorsque j'apparais dans la pièce, au beau milieu du tumulte de la passion, au milieu du vacarme de nos émotions. Je te regarde briller par la fenêtre, avec toi, au-dessus de ma tête, j'affronte mes démons. Toute cette histoire est écrite par les doigts du scribe, et quelle que soit la couleur de mon sang, je ne peux oublier qu'elle est écrite à l'encre d'une impératrice et de son rang. En cette nuit, au milieu de la piste, la peur est venue me narguer de son sourire. En un instant, l'homme en noir a traversé le spectre de mon esprit et m'a rendu visite dans ce cycle. Dans les tourments de mon énergie, dans l'antre noir de cette fête, de la musique bien trop forte, de ma matière grise, l'homme en noir souhaite que j'abandonne le combat et que j'écrive sur cette poutre en bois. Eratonoli était ici. Toi qui suis mon périple, toi qui rêves avec moi de faire briller les étoiles de ceux que l'on nomme avec fierté les Golden Rings. Peut-être que tu penses que pour un génie il suffit de claquer des doigts et le bonheur apparaît comme par magie. En vérité, je te le dis, sache que même pour un mage, la popularité est souvent une noyade. Je rêve souvent qu'Hécate soit à mon bras pour traverser ce périple avec moi. La magie est une alliée créatrice, générée par l'amour de l'intention, l'amour de ce que tu es, de ce que je suis. La magie est l'amour dans chaque cycle de nos vies. Mais pour qu'elle soit vraie dans son authenticité, elle me fait souvent ressentir la nostalgie de son sourire, de celle que j'ai fait passer. Dans le son du verbe, il en est inscrit ainsi pour le scribe du sacrifice. Je suis celui qui part pour écrire, celui qui te crie « je t'aime » du confin de ces ténèbres, pour que l'on se souvienne ensemble qu'il faut vivre la chaleur de nos rêves. Tapi dans la peur de mon esprit, l'homme en noir me regarde et rit aux éclats sur chaque phrase de mon âme. Il tourne autour de moi et me murmure à l'oreille de baisser les bras. Il me regarde de haut en bas et donne une gifle au chapeau haut de forme qui tombe sur le sol devant ceux qui ont encore foi en moi. L'homme en noir de la peur ramasse mon chapeau et le pose sur sa tête. Il effleure de sa canne ma mâchoire serrée et me force à regarder son chapeau noir, ornant les méandres de mes émotions les plus vulnérables. Il a le sourire acéré. C'est alors qu'à la fenêtre, vêtue de sa robe d'argent et de lumière, la lune se fait encore plus belle au milieu du vacarme de la fête. C'est en fermant les yeux que j'entends ta voix qui me dit « Romain, ne t'abandonne pas ». Alors dans le même instant, je respire 3 fois et trouve la force d'affronter ma peur et toutes ses voix. La chambre noire de toutes ces lignes qui racontent mon âme devient le désert de la lune bleutée. En haut de la colline, l'homme en noir est devant moi. Debout devant lui, j'ai les yeux fermés. J'ai mis tout le monde en sécurité. Maintenant, c'est entre lui et moi. Tournant autour de moi, en criant les mots de son propre reflet, la peur s'énerve et explose en un nuage noir prêt à me dévorer. Toujours les yeux fermés, avec ta voix qui me murmure tout bas que tu es là, dans mon cœur, et que moi le scribe, il suffit que je t'écrive pour n'être plus jamais seul. Dans une ultime terreur, tout le mal psychique s'échappe par la sueur de mon front. Ainsi voici l'effluve de ma torpeur. La peur remarque un changement en moi. Un calme maussade et plat, et en profite pour entamer les stockades, pour me donner le coup de grâce, avant que pour elle, il ne soit trop tard. En haut de cette colline, dans ce combat nous sommes 3, et tu me murmures à l'oreille de respirer, d'accepter l'instant de mes peurs, d'accepter et de ne faire qu'un avec la puissance de mon encre et de la peur de sa grandeur. Tu es Romain, tu n'es ni blanc ni noir, tu es Eratonoli à l'image de ton art. Je me rends compte que je ne peux y parvenir seul. C'est alors que les nymphes s'arrêtent de danser. C'est alors que les nymphes
s'arrête de chanter. Dans un silence sans vie, dans le silence du néant, là où tout espoir finit, ton souvenir apparaît devant moi. Tes cheveux tissent un cocon, un tombeau autour de moi. Pourquoi devons-nous nous aimer sans se vivre, toi et moi? Ce maudit sacrifice de t'aimer au-delà de l'infini, pour pouvoir écrire ton sacré, ce que les mages noirs maudissent et appellent avec suffisance. Romain, tu as juste le cœur brisé. À coups de souffle, je verse les larmes. Tu me chuchotes à l'oreille de garder espoir. La peur gronde maintenant autour de nous. Elle nous enveloppe tous les trois dans un linceul de glace, en refroidissant tout sur son passage. Toi, ma muse, ma pureté, mon intention. Toi qui portes sur ton front le cristal de mon courage et de mon inspiration. Merci, toi, ô sacré, de ne m'avoir jamais abandonné. Merci de ne pas avoir eu peur de m'aimer pour des cycles et des cycles dans notre éternité. Mon ami, j'ai mal. Je suis épuisé de ces flashs, de ce vacarme, épuisé de cet esprit qui m'envoie les souvenirs des gens que j'aime dans la ganache. Tout commence par le silence, même pour un phénix au moment de sa renaissance. Je danse pour oublier, mais je ne suis plus que l'ombre de l'ombre, enfouie sous le sable glacé du désert de mon essence. Qu'ai-je fait? Qu'ai-je créé? Une communauté, une entreprise, une société? Devant leurs yeux écarquillés, dans leur silence amer, tombé sur le sol, je pleure sur ce chapeau qui protège comme la main d'un frère l'électricité neuronale d'un cerveau. En vérité, mon ami, toi qui écoutes cet audible, j'ai créé un personnage bien trop lourd à porter. Je regarde la lune briller par la fenêtre. À force de vouloir la décrocher, j'ai même pu caresser le visage de ma mère. Je n'ai plus d'élan. Mon esprit assoiffé et trop gourmand, c'est le moment de la descente. Dans l'instant, dans le cri de mon silence, au beau milieu de la matière noire de mes émotions et de son océan, les personnages hauts en couleur de la fête, une à une disparaissent autour de moi. Je tends une dernière fois la main vers ses bras, vers ses rayons d'argent. Mon chapeau haut de forme tombe sur le sol, mes genoux de bouc percutent la piste de danse. Ô mère, ta brillance, ta lumière, dans ce sacrifice, c'est tout ce que j'ai. C'est tout ce qu'il me reste. Lors de cette chute dans ma tête, je ne te quitte pas des yeux, tu m'envoies le sourire de ce qui reste. Les Enestars volent autour de moi. Mes étoiles me crient et me pleurent de ne pas baisser les bras. Le choc est rude. Je traverse le sol de ma tristesse. Je suis désormais dans l'ombre de ma conscience. Une seconde qui dure une éternité. Une absence qui sommeille dans le désert glacé de cette fusion de notre empire, notre immensité. Soudain, surgit dans le ciel de ce désert, 3 corbeaux croissants en mémoire de ma ferveur. Les 3 oiseaux noirs crient et scandent un nom à la faveur d'une magie disparue et de son auteur. Dans un grondement sourd, le tonnerre percute la glace pour permettre aux oiseaux noirs de se poser à l'endroit exact des 3 pôles de mon art. Vibration des ondes, la nature en a décidé ainsi. Mon truc à moi est de pomper le mana par la racine. Étincelle dans mon esprit, mes yeux s'ouvrent sous la glace, comme une alarme par la création des nymphes. Du dessous de la glace, on peut encore entendre le légendaire sabot qui claque. Ma fierté gronde sur ce souvenir, ma passion explose et me redonne vie. Entre réalité et fiction, par les mots écrits de mes mains, je me souviens que c'est moi qui en déchire le voile. Au milieu du triangle incandescent, quelques nymphes apparaissent. Elles dansent et virevoltent, elles chantent, se font belles. Par l'art, elles expriment leur beauté pour me fournir l'ultime étincelle. Soudain, comme le bruit d'une brindille qui craque sous le poids de la joie d'une forêt, accompagnée par sa balade, j'ai le déclic
dans mon esprit, à genoux, immobile sur la piste de danse, en te regardant briller par la fenêtre, je parviens à mettre des mots à cette folie dans ma tête. C'est alors que mes yeux pleurent de ta lumière. Je m'arrête d'écrire dans mon esprit et je respire à la mémoire d'une mère. En direct de la piste, devant tout le monde, je pose mes deux mains sur la surface de mon esprit. Et dans une rage folle, je tente de briser la glace de la peur. En vain. Je me noie dans cette mémoire trop pleine. Je disparais dans l'eau glaciale de ma solitude et de ma peine. C'est alors que la montre à gousset vient sonner dans ma poche, l'heure de ton arrivée. Bien sûr, dans ton absolue fidélité, tu te mets à genoux devant moi et tu me forces à te regarder avec ce qu'il me reste de dignité. Ô toi, dame de mon amour, entité de mon espoir, tu me regardes dans les yeux et dans ton regard, je me rends compte que tu es plus que ma femme, tu es mon rêve, ma dame du lac. Tu approches ta bouche de mon oreille et tu me murmures que ce soit avec Lancelot ou Arthur, sans moi le royaume que j'ai créé n'est rien et qu'il sombrera dans l'éphémère. Les yeux baignants des larmes de ma fierté et de ma rage d'y arriver. De l'autre bout de la terre, tu déposes sur mes lèvres cette bouche qui m'a tant fait vibrer. En un instant d'une absolue confiance, tu me caresses la joue, ton mana me choque d'espérance. L'eau bouillonne autour de moi, une énergie bleutée enveloppe mes pieds. Derrière l'écran où s'écrit cet audible, mon cerveau surchauffe et commence à se prendre pour une fusée. Dans notre regard, tes yeux m'envoient l'amour des quatre, l'amour de mes valeurs, de mon courage, l'amour de la dame noire. Tes cheveux se détachent de moi. Dans un énième élan de courage, je suis prêt pour le prochain voyage. Je remonte à toute vitesse tous les étages de mon esprit. J'en accepte chaque souvenir avec le sourire. Mes vêtements changent, ils deviennent l'expression du mage, l'expression d'une poésie et de son élégance. Je perçois maintenant les bras de ma mère, de ses rayons d'argent. Elle me donne un nouvel élan. Ma plume derrière l'écran fait des étincelles. Je perçois enfin la surface. Je regarde autour de moi. Je ne suis pas seul. Toute l'équipe des nymphes de Pan est là, avec moi, prête à en découdre avec la peur. Dans la synchronicité d'un geste, comme des révolutionnaires, nos poings serrés se resserrent en un missile lancé au cœur même de la matrice. J'ai la puissance du verbe au-dessus de ma tête. C'est alors que de l'autre côté de la surface, tous les enfants de l'art crient leur inspiration en tapant sur la glace. À l'impact de mon poing sur sa surface, la glace de la peur explose par l'expression de leur art. Dans le feu du ciel, on peut ainsi ressentir pour des cycles et des cycles la chaleur des mots magiques, dès que le phénix, d'une plume enflammée, déploie ses ailes. Mes yeux s'ouvrent sur la beauté de la lune, dans le tumulte et le vacarme de la fête. Je ramasse, dans cette brève absence, le chapeau haut de forme tombé par terre. Je te souris, ô toi ma muse, qui donne tellement d'amour à l'ancrage de ma terre. Je regarde les gens que j'aime, je leur souris, et je repose délicatement le chapeau haut de forme sur ma tête. À ma mère lunaire, à Etlek mon génie, à ma femme Hécate, aux trois pôles du triangle, quintessence de l'incandescence de mon art. Devant vous je m'incline, vous fais ma plus belle révérence, et vous tire mon chapeau.